Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya teman-teman. Halo. Kalau masalah bertembak, gue bukan asal lo. Ye, kemarin gue dituntut sekolah, gue kagak lari. Hebat. Bang injek, bang injek. Baik kalau begitu. Gua pesan di sini buat orang Betawi. Silaturahmi bukan cuma Lebaran. Lo harus tiap hari dengan kesadaran. Ini hari dalam menang keluarga masih kehidupan. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Kesurupan kali bang. Ini lagi bersihin anak-anak, ada lagi bersihin anak-anak. Ibu, ibu, ibu.